Ngolum kokainé ngoluk abu ané aru ngok porijon ajon appíngém ngo nolukolopé ngo asin ayangém sémbikéla silo ngok asin sok agom dém anyangko lupénam médung. Lumur luyar dakkom nolu appíngé tayin mayin subilangka émna nolukolopé ngo kumpa. Ngolum lugapon gídé tani gídé sémpé lula gígang. Mising réngam turmílo agomé turyépé, agomé turmílo Mising réngam turyépé émna. Émpidakké ngolu Mising réngam sém turmonam légang kokki, ngolu aíké, ngolu porisunam sé ngolu agom sém ngolu turmopayé. Émpidakké ngolu porainé ngolu sir baideu, ngolu abu ané bulu, ngolu 6 May jitu ngolukké Mising bhakha pathokrom ngolu ikainé, ngolu dekkoi agomém ngolu kinnato, dé ngolu réngam sé oko oko agomé kapé ila duji, édé appíngém ngolu kinnato, émpidakké silo ngolu sé kapan kabato ngolu abu ané kídídém ngolu asin ayangém sémlíkdung. Odokké yampo ropé sémmípé ngoluk réngam sok agom légangé ngoluk porainé ané abu appíngé lélíkpé aru ngoluk okai sok doné ao omang appíngé lélíkpé Mising réngam sok légangé lenna appíngé lélíkpé lentoka émna ngo lupalíkdung. Pedagogy Mising ko garnam dé. Pedagogy Mising ko garnam dé. Ngoluk okai Pallavi Kuli kolo Saboti side okai 2 copy ko bilíkdungku. Nomita Tai. Deepika Pegu. Sukurboriya. Juju Tai. Juju Tai. Hemati. Ni nyokale? Nokari ni. Masih nokari ni. Orpon, Dandeswar ককাই কি, চৰাইদেউ, আৰু তাতে ককাই বগৰীগুৰি, যিমান কেণ্ডিডেট আছে, আপোনালোকে অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাক হ'ব? অ, ঠিক আছে। জেৰিনা মেলি। ৰঙানদী। ৰঙানদী। হা? ৰুচনা পেগু। চাবতি কল্যাণপুৰ। Ané abu nolu ngoluk opín kídídok doying kídídém lubila ngolu aipé asin mépodak. Odokké ngolu kinmanam agom luyirnam kídídém édém bulu ngolu kinnangkula ngolu aipé mépodak. Silo lupénam dé sémpé, Mising agom dém ngo agom atkinsin mangai ba. Atkin mala so class do ngo gíla airupé kinkangku. Mugiar ë, a, odokké ABCD kídídém, ko kho go gho kídídém kabaddak ji, édém bulu. Aigampé kinsuto, odokké ngolukké ané abu dok luyirnam kídídém sin tatgabamto, kapé oko agerém kapé bipénam ji, aru oko akorém kapé atpénam ji, édém bulu. Airam sula ajoko ngosin Mising tani pé masu ada kinsulangkula. Ada ikapénam mana? Kita Mising tani pé masu. Namo baidung ngoluk kabang so ngoluk ané abu kídísém silokokké pangkumai bongna. Édémé ngo médíra odokké class 10 sin dekko momané bulu moto ngoluk ané abu kídí poraila dodoné ngo majot dokké sin émupé jamanda, abu dé kindubo. Ané dé édémpé émna kindubo. Bulu poraila dodoné. Édé ngok jenam kídídém ngok bonam kídídém bulu tanyingai dumato. Sé ngok bíro bírmang ajoné ngom abuyané opé sin tadírai dungasong, odok légangé appíngé ngo kumpasudung, ngo momurko modagagom, lumurko ludagam appíngé ngo main subilangka émna, ngo silo lupang madu. Govind Noro sir, bím boríksuyé, Bordali Noro. Priyanka Doley. ইমান এটা যুগলবন্দী দৃশ্য। Supak Rakesh Mili, ngoluk muyupé mola, Obinoy mola bí sola ngoluk araso gílenyépé émna lubidung. Bí sola sola bí film do duné bí. Appíngé kangkindung Rakesh, ngolukké kébang lébíng ajon bí. Odokké aiyopé porité Lakhimpur aminém gímote émna nolum ngo kumpadung. Odokké ngo okoi lumurdakom nolum ngo nyimapé de. Ngo aíké omang émna nolum ngo asinam obossoi danna ludung. Nolu ajjokosin ményimapé. Noluk ainam démai, noluk ainam dé, ngoluk ainamé. Supak ngolu nolum ménggésudanna ngolu turradung, nolu mamílo ngolukké édílo sinai ngolu ailamayé, gísalamayé, sé réngam sém gambolamayé, sé agom kébangém gíbat bolamayé. Odok légapé nolu ayanam ko kangkínga. Nolu ekdom aiyopé ngolum gíbat bote, gíbote, réngamém aiyopé kambote. Sa aipé. Lakhimpur Bangkesok agom kébadok abu aru pokainé. Nolu porisuné omang kíríngém appíngém ludung, ngo agom anyamok luyé. Okolai lungul lagam nolu ménginsula, noluk sé silokké si kapang kéba sim aipé mébolukdung, nolu je sémpé méngkinna, nolum je pokai takai émna, pokainé ami kídídém, sir baideu dém bulum, nolu eneke silo je sémpin kébangko bala, noluk asin agomém nolu lusarsudung, aru bulusin, pokainé kídídém nolum luyerdung, édém aipé mépodung, ménggabla nolu, nolukké okokkom pokai takan, aiyopé mébosula, anmapé, ménggabla, number dém pado bala, nolu oido, pass mílo number kané dém sakori biyéné, sakori biyém nangai to Mising language dokké lenyém napéngai akan poridung. Gotike noluk akanam dé puronpé lagidak, ai kangkanopé nolu akoram adlang, annam doksin number ludak, gotike nolu katkut mapé kangkano adgela, nolu bobissote dé aíké Mising dolung kídído sakoriém payépé émna ngo mépolukdung. Kotin dé sémpé, métom dé, ager ilangka, air kanggela, dopamapé ipéké, onek onamang, runek runamang, ésar podongé, kingel ilangka. Tani turyarye, réngam turyarye, yallom sogabye, mirém dírbí bélamém ngolu sogabye. Donim kumyeku, polom kumyeku, dobur jeyeku, dokke demyeku, lelo barbangém, dumul mopuso, tadbek sumulo. Lígang Korak adído ansumoné ésarpé sarpat bilangka. Ager ilangka, air kanggela, dopamapé ipéké. Onék onamang, runék runamé, ésar podongé, kingger ilangka. Aiyépé.